A very warm welcome to the official opening ceremony of this 22nd Bangkok International Symposium on HIV Medicine 2020. My name is Pachari Raksawong. Very honored indeed to be here as your Master of Ceremonies. Now, this annual event, whereby the latest advances in HIV are shared, is being organized by the HIV Netherlands, Australia, Thailand Research Collaboration, or HIV-NAT. And throughout the 3 days here for this international symposium, we aim to provide healthcare workers and members of the HIV-infected and affected community from Thailand, as well as from all over the world, with a comprehensive review of the management of HIV infection, efforts to improve access to therapy, as well as the latest updates on research into HIV treatments and vaccine. And now, to give us an overview of what can be expected from this year's symposium, I would like to invite Dr. Stephen Kerr, co-chair of the scientific program for this year's 2020 Bangkok International Symposium on HIV medicine, to the stage. Ladies and gentlemen, Dr. Stephen Kerr. So good morning, everyone. I'd like to welcome all of our speakers and all of our participants to this 22nd Bangkok International Symposium of HIV Medicine. For this symposium, we had to find a new home. The Queen Sirikit Convention Centre was closed, and this is what we found, and it's required a little bit of adaptation and jumping out of our old routines, finding new suppliers, but I'm sure you'll all quickly adapt to the new venue. We've got a wonderful program lined up over the next few days, and I'd like to especially thank our Scientific Advisory Board, Annette Son, Peter Rice, Eugene Kroon, Don Colby, Ken Meyer, Nitya Panupak, Salil Panakadan, Ajahn Jurirat, Ajahn Prapan, and Ajahn Kiat for their input in putting the program together. I'd also like to thank our sponsors for helping to fund the symposium. And I'd like to especially thank Viv for coming to our rescue for tomorrow's lunchtime symposium and flying out Dr. Charles Hicks to give us talk tomorrow at very late notice. And lastly, I want to acknowledge the whole of the HIV-NAT team for their amazing work in putting this program together, especially Kedao Nantapisan. Under her direction, the whole of HIV-NAT works together to put this meeting together. So welcome to the symposium, and I'd like to invite you now to watch a welcome video from Her Royal Highness Princess Somsawali. การถวายตำแหน่งทูตสันทวไมตรีของโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติด้านการป้องกัน HIV ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยพระกรุณาคุณและทรงมีพระปณิธานต่อการแก้ไขปัญหาเอดส์ของประเทศไทยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศได้ทรงงานด้านโรคเอดส์ต่อประชาชนชาวไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ท่านเป็นผู้ผลักดันการนำนวัตกรรมการป้องกันใหม่ๆที่มีประสิทธิผลสู่การปฏิบัติได้แก่การป้องกันติดเชื้อ HIV จากมารดาสู่ลูกและโครงการ PrEP พระองค์โสมหรือการป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อ HIV พระองค์ท่านได้ทรงเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์ทรงมีพระดำริให้มีโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์อย่างต่อเนื่องเช่นโครงการคืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ปลอดเอดส์กองทุนนมสำหรับเด็กที่คลอดจากแม่ที่ติดเชื้อ HIV กองทุนยาในพระวรราชาธินัดดามาศโครงการเยี่ยมบ้านผู้ติดเชื้อ HIV ของอาสากาชาติโครงการโภชนาการด้านเอดส์จากพระกรณียกิจที่ทรงงานด้านเอดส์ในปีพุทธศักราช 2554 UNAIDS จึงเข้าเฝ้าถวายโล่เกียรติยศในการทรงงานเพื่อลดการติดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกและในปีพุทธศักราช 2559 องค์การอนามัยโลกได้มอบประกาศนียบัตรรับรองการยุติการถ่ายทอดเชื้อ HIV และซิฟิลิสจากแม่สู่ลูกให้กับประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียและประเทศที่ 2 ของโลก
ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2561 UNAIDS ได้ทูลเชิญพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเป็นทูตสันทวไมตรีของโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติด้านการป้องกัน HIV ในเอเชียแปซิฟิกและทรงตอบรับคำทูลเชิญเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 Princess Soamsawali will advocate and advance political leadership on HIV prevention, including PrEP implementation to fast-track the response not only in Thailand, but encouraging other countries in the Asia-Pacific region to follow Thailand's example. ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจากการดำรงตำแหน่งทูตสันทวไมตรีช่วยทำให้ประเทศไทยมีบทบาทที่โดดเด่นในเวทีโลกจะเป็นคุณูปการต่อประชากรไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใดๆในพื้นแผ่นดินไทยให้มีโอกาสเข้าถึงบริการด้าน HIV โดยไม่ทอดทิ้งใครไว้เบื้องหลังเป็นศูนย์รวมใจของคนทำงานด้านเอดส์ทุกภาคส่วนในโอกาสที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงรับตำแหน่งทูตสันทวไมตรีนี้กระทรวงสาธารณสุขสภากาชาดไทยกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหน่วยงานเอกชนน้อมถวายงานแด่พระองค์ท่านและจะช่วยสืบสานพระปณิธานของพระองค์จะนำไปสู่การลดการติดเชื้อ HIV รายใหม่และยุติเอดส์ในประเทศไทยในที่สุดThere you have it, ladies and gentlemen, a special video presentation about Her Royal Highness Princess Soamsawali, who was named UN AIDS Goodwill Ambassador for HIV prevention. Thank you very much, Dr. Stephen Kerr, there, for giving us an overview of this year's symposium. And next, to also share with us more information, I would like to invite Dr. Anchali Withing Sanon on stage to give us more information. Ladies and gentlemen, Dr. Anchali. Sawadee. Good morning. So it's my pleasure to report the conference scene for this year. For this year, we have 500 participants from 19 countries. 50% of them are from Thailand and other like Cambodia, Vietnam, Malaysia, Singapore, and Indonesia. We also have participants from United States. So for this year, the format has changed. So we have poster oral presentation and also poster viewing. So we provided 10 scholarships to young investigators, 4 for oral abstract presentation. And for this year, we have oral poster on this Friday morning, and also poster presentation or viewing for today at 4 to 5:30. So I would like to welcome everyone to join this special event this afternoon. So thank you very much. Thank you very much, Dr. Anchali Withing Sanon, just telling us more information there in her capacity as co-chair of this year's event. And now, without further ado, I have the honor of inviting the chair of the opening ceremony of this 22nd Bangkok International Symposium on HIV Medicine 2020. Ladies and gentlemen, do join me in extending him a warm welcome, Dr. Tet Bunnak, Assistant General Secretary of the Thai Red Cross Society. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of Khun Phan Wanameti, Secretary General of the Thai Red Cross Society, I would like to welcome you to the 22nd International Bangkok Symposium on HIV Medicine. I would like to thank HIV-NAT for continuing to organize this event
every January. For this year, there have been some changes, like for example, the venue. This is our first time to be here at BITEC. I hope that traveling to get here was not too much of a problem for you. A change of scenery is nice for a change. Not only that, but this year we have posters and young investigator or oral plenaries. I do encourage you to please view the posters during the coffee break and reception, as well as attend the young investigator oral plenaries. HIV-NAT is a huge supporter for learning and understanding that one day we will need new leaders to spearhead the way to respond to HIV. Because of this, we have these sessions to help build up the capacity of our young investigators. It is important that we try our best to mentor our young investigators so that research can go on without interruption. I commend those young investigators who have been chosen to do oral plenaries because it shows that you have the potential to lead the fight against HIV in the future. HIV-NAT has hosted the symposium for more than 2 decades for the Asia-Pacific region. It was started so that professional healthcare workers in the region who cannot afford to attend many well-known but expensive international conferences like CROI, AIDS, IAS, etc., can come here and get all of the information from various conferences and workshops summarized into one plenary lecture. HIV-NAT has given a lot of thought in designing the program, so you will be able to get as much as possible out of the symposium. Most of the information selected is tailored to manage HIV in this region, unlike other conferences. We are grateful that many of our prestigious speakers have agreed to travel to Bangkok to share their great knowledge and priceless experience with us. I hope that all of you will be able to use and apply the information you have from this symposium when you return home to your hospitals and clinics. I encourage all of you to take this opportunity to make new friends so that one day you can collaborate on a multi-centered clinical trial. This is one of the strategies that HIV-NAT has used, which has resulted in its success to conduct many clinical trials that are relevant to the region and the global scientific community. Its research has influenced several HIV treatment guidelines globally as well as nationally. By building and expanding their network, HIV-NAT has been lucky to be at the epicenter of cutting-edge research studies. I also wish you to have an enjoyable stay while in Bangkok. I hereby officially open the symposium. Thank you very much. Thank you very much to Dr. Tet Bunnak for delivering the opening address. Such a pleasure, such an absolute honor to have you officially launch this year's symposium. And I believe you will be back tomorrow, as well as you will be chairing the advisory board meeting tomorrow as well. And now, ladies and gentlemen, that's going to wrap up the official opening ceremony.